Kali ini saya lagi cari spot untuk hunting, dan ternyata hasilnya tidak diduga, guys. Banyak yang sesuatu yang indah-indah. Tapi kali ini target saya burung koak, koak malam. Jadi pagi ini saya cari lokasinya, dan ternyata kayaknya cocok daerah sini untuk eh, berburu burung koak ya nanti malam. Tadi juga sempat lihat ya, ternyata ada burung onta juga di sini. Tapi itu biarlah, yang kita cari targetnya aja burung koak nanti malam. Ini spotnya, guys. Mudah-mudahan jos, mudah-mudahan hasilnya memuaskan nanti malam. Dan ikuti terus video saya, berbagi rasa, berbagi cerita untuk kita semua.